Hola, gentita. Esta vez estoy acá con la cámara. Hola. Hola. Y bueno, estamos con Agustín y vamos a jugar. Anima al hospital anomalía. Somos muy parecidos, somos muy parecidos. Bueno. Sí, tienen lentes como tú. Bueno, vamos a jugar una partida Dale, acá. dale. Ay, se me ve el dedo, se me ve el dedo. Bueno, ya estamos jugando. ¡Yupi! Ya empezó. ¿Pusiste saltear conversación del doctor? No. A ver, vamos a esperando a los jugadores. Esperando jugar. Se me traba. No lo tengo en español, yo lo tengo en inglés. Muy. This game in English. A ver, acá estamos. Hola, señor, soy Rosado. ¿Te voy a agarrar? No, te la agarraste vos. Hola, señor. Sí, Fermín. Como mi amigo. I like coffee. Quiero registrarme como paciente. Sí. Acá. Tunga. Necesito que tengas ahí. Tunga. ¿Estás bien? ¿No estás drogado? Tunga. Wow. Y a ver, listo. Señor. Usted. Ah, acá está. No se te ve tu cara. Señor. ¿Estás seguro? Señor, ¿quiere Sí, café? estoy seguro. Ok. A ver. A ver, hola, señor. No la tiene. ¿Quieres pelear vos? ¿Quieres pelear? Toma. ¿Quieres pelear? Toma. No sé si. Sí, acá fotito. Fotito. Hierba. Estás muy guapo, amigo. Estás muy guapo. Ahí te va. Dios mío, se me ve todo el dedo. ¿Cómo hago? Sí, andate, señor, andate. I like coffee. A ver. Así Michael Jackson. Ta. Señor, ¿tiene pulga? Yo te la atiendo. ¿Dónde? Aquí va. Acá habita. Hostia, Pareciera me que estás- he dado cuenta que tengo 67 de sanidad. Yo tengo 84. Ahí, miren. Ahí. Yo tengo 84. Muy bien. Agárrate un café. Sí. Ojos, para. ¿Cómo que ojos? Doctor. Ahí viene el doctor. Hola. Pam, pararam, bam. ¿Qué queremos? Bam, pararam, bam. ¿Qué dijiste? ¿Que tenemos tienda? Muchas gracias. Dan. A ver. 2, 0, 0. 2000000. A ver quién es el mejor. Yo tengo la cámara. ¿Por qué sos vos, Agustín? No sé. ¿Por qué sos vos? ¿Qué hacemos? Sí, ¿qué querés? Sí, una cita. Tunga. Dan. Bueno, ahí pasa el Michael Jackson. Dan. Bueno, en la habitación 1. Otra vez. Anda a atenderlo. Bueno, cambiamos. Pase, señor. No, mentira. ¡Pum! Casi. A ver tu foto. Te va a doler. Si no, ¿cómo querés que te curen? ¿Me avisas? Bien. A él no le pasa nada. Dale tu café, tomátelo. Es cierto. Tomátelo. Qué poco café. Y todo ya me lo tomé. Ah, con que estás deshidratado. Señor, tome más agua. Y tome el paracetamol. Angie se sacó tremendo moco. Qué bien que no sos una anomalía, porque desde acá pensé que eras. A ver, soy nuevo paciente. No. ¿Qué hace? ¡Mira! No durmió durante 40 horas este. ¡Ay, hola! Efectivamente es una ¿Te anomalía. dio rabia o qué? Porque moví la cabeza así.
Bueno, me voy. Ah, hay otro también se te sacó tremendo. Ok, a vos te voy a dar. Bueno, señor. Yo vi en YouTube que si yo te daba A ver. café te tranquilizas y no me sacas daño. Así que, ¡Pum! Obviamente te va a doler. ¡Pum! A esperar. nada mal. ¿Qué tenés? Ojo seco. ¿Qué querés vos? Bueno, gota de ojo. Mira acá. Acá tenés. Acá tenés, señor. Acá tenés. De nada. A ver, señor. Anda. Señor, casi. ¿Qué hace, señor? Nada, señor. Adiós. Juanito, ¿qué te hicieron? Estoy abriendo mis nuevas instalaciones en Mononí. Sí. Uy, me da esa maletita. ¿Qué tiene chocolatito? El kiosquito de la vuelta, Yupi. Aparezco ahí. Desaparecí. Sí, para tu cita, sí. Acá. Che, ahora Toma. tenemos una cosa mejor. ¿Qué cosa mejor? Una cosa. Ahora la tarjetita esa te sale más rápido. Ay, Eso es un diálogo. Sáquenlo. Sáquenlo de acá. A ver, hola señor. Voy a ver por las cámaras. Cámara 1. Oh, digo que no funciona. Tum. Tum. A ver, sí, Bien. genial. Muy. Ahora sí hay señal. Ah, no, se apagó la luz. ¿Ves? Yo lo compré. A ver, cafecito. Mira un café. A ver, me lo voy a tomar. ¡Qué rico! Creo que... Señor, tiene un Señor, tiro en la cabeza. Con razón viniste al hospital. Sí, Sí, se fue. chau, chau. Chau. Chico, acá está el gatito blanco. No, nomás que gatito blanco, gatito. ¡Ay, Ho-Hung se llama! Gatito, Soy gatito. Haru Hung. A ver. Tomar foto, tomar foto. No toques la calavera. La foto está bien. Ahora se me trae una banda y no me importa. Ahora agarro la tarjeta. Toma. Sí, chau. Sí. Bueno, Habitación 2. habitación. A vos ni en Pepito te atiendo. Acá habitación se fue. Hola gatito, de vuelta. Soy lista de conas. Lista de conas de pino. What the hell? No entendí. Una cita, tomar foto acá. Se traba toda la cámara. Está bien. Ahora, Vendaje. registrarse. Imprimir. Ahora te... En el 2. Hablar. Bueno, acá yo ya me voy. La cámara 1 de abajo está rota. Arreglar. A ver. No, Sí, señor. me aparece un cosito rojo Tum. y no hay nadie. Bueno, es que... A ver, en la 2. Sí, ya sé que tiene su ventaja. Hola, Ratatouille. Ahí te ves ahí. Cerra la puerta cuando entras. Por Dios. Ser pequeño tiene sus ventajas. Sí, ya te escuché. Sí. Verde. Tú, formulario. Azul. Tomar fotos. Rojo. Registrarse. Azul. Rojo. Bien. Al principio este juego es fácil, pero después no. En serio, después no. Bueno, voy a arreglar la cámara.
Termómetro. Bueno, lo tengo Termo. guardado. Bueno, termo. Yo le digo termómetro. Ah, pero yo te entendí, Ratatouille, yo te entendí. Ah, no, no la entendí, pero sí soy. ¿Y ahora qué hago? Ah, espero. Listo, chao, Ratatouille. Vení, Ratatouille, vení. No te olvides de fijarte si es anomalía. Uy. Tan tan dararán, tan dararán, tan. A ver, acá en la habitación 6. Casi me cerran. Para nada que no es una anomalía, para nada. Hola, señor. A vos no te atiendo. Chauchis. No, a vos no te atiendo. Sí, no me importa que no Termo, tengas servicio. vendaje, hierba. Termo, Que no- A ver, ahora abro las persianas. hierbas. Vendaje. Qué fachero este. Soy Barney. Hola, Barney. Si hay café, es para mí. No se lo dé. Señor, no. No, en serio. No, en serio. Es que necesito. Te estoy viendo. Te estoy viendo. A ver, voy a ver las cámaras si este no es una anomalía. Hola, señor, tu nombre es Tuti Tuti. Si no, no es una anomalía. Formularios. Tomar fotos. Comer foto. A ver. Ahora. A facherito. Registrarse. Registrarse, dije. Te estoy viendo, furro. Imprimir. Te estoy viendo, furrito. Te estoy viendo. Agarrar la tarjetita. Te veo. Ni siquiera se la digo, sí, no sé. Yo se la di. ¿Viste? ¿Te viste? Estaba ahí al ladito. La puerta. Chile, el doctor está llegando. A ver. Hola, señor doctor. Mira esa maletita, Dijimos por que no favor. atendemos, señores doctores. A ver quién fue el mejor. Tenemos un taser. Paciente en llama. Ay. ¿Dónde? Acá. Con el extendidor. Ay, pero no sé. Ah, pensé que estaba en una habitación. Pero sí soy. A ver, tengo una anomalías. Acá está. A ver. ¿Vos sos una anomalía? Mira. ¿Sos una anomalía vos? Decime. ¿Sos? Hola, mi nombre es Haiko Takashi. Todos son japoneses acá. Formularios. Fotitos. Tengo 91%. Ahora, registrar. Imprimir. Esperar. Tomar. Y ahora le vamos al conejito. Y voy a matar, Soy ¿sabes una qué voy a matar? anomalía. Mírame por las cámaras. No quiero. Mírame Mira, por este puede ser que sea una anomalía. Mírame por las cámaras. Se te colaron anomalía. Por las cámaras. Ay, Dios mío. Por las cámaras. Se te coló anomalía. A ver, fotito, tomar fotito. Guapísimo. Pareciera que le va a agarrar de Ahora. la pata este. Registrarse. Tarjetita.
¿Dónde está Agarrate tarjetilla. Acá está la sala de cirugía. Y hablar. En la habitación 7. Vení para acá, vení para acá. A ver. Atendelo, ¡Mira! porfa. El señor Compedito. Amigo, atendelo, porfa. ¿A cuál la atiendo? Al 7, al de la habitación 7. Ah, ok, de transportación. ¡El monstruo! Vos me querés. la carne. Vos me querés llevar. Vos... ¡Ah! ¡Ayuda! ¡Ay, agarró la carne! Ayuda, ayuda. Me voy a morir, me voy a Le morir. estás echando agua bendita. Amigo, cuando ves que Casi está me ese muero. A ver, precisión. Tum. Tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, querés tum. te ayudo Tum, yo. tum, tum, tum. Tum. No. Tum. Tum. Tum, tum. Tum, tum. Tum, tum. Tum, tin, tan. Tum, tum, tin, tan. Tin, tan. Yo te ayudo a conseguir los recursos. Vos decís cuáles son los recursos. Para que... A ver, los recursos son... Acá. A ver, los recursos son... A ver. No aparecen. Ah, pero no. A ver, recoger. Ahora sí, los recursos son... Miel de cuchara. Sí, miel de cuchara. Hacelo vos. Y ahora yo voy a atender al de al fondo. Teletransportación. Bueno, pibe, acá. Bueno, pibe, iniciar rayo ataques. Tun. Sí, rosado, amarillo, rojo. Rosado, amarillo, rojo. Pero era eso. Tum, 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 tum. Bueno, Lito. A ver, ¿vos qué necesitas? A ver, voy a ir a buscar eso. A ver. Zumba. Ahí te viene un paciente. A ver, kit médico. ¿Por qué? Esto que no sé cómo se llama. Y gotas de ojo. ¿Dónde están? Acá están las gotas de ojo. Tú eres una anomalía, Me voy. Acá las 6. Me voy acá. Y te las doy. Una acá. Otra acá. Y otra carita. Se nota que tú eres una anomalía. Lo sabía. A ver, mataste un Skillwall que yo ni me di cuenta. A ver, acá necesito atender al paciente 4. Ay, me choqué. Demuestra el ADN. Voy acá. Dale, ponete. Dale. Ponete. Ahí está. Computado. Jarabe nomás. Jarabe. Acá hay jarabe. Listo. Estoy jarabe. Aplicar Ahí viene otro tratamiento. paciente. Uy, Dios mío, ¿cuántos pacientes? Sí. Acá otro tengo que atender. Ay, abrite puerta. No, nadie. Hola, Ratatouille, ¿cómo estás? Ahí hay moco, ahí hay moco, limpialo. Vos limpiarlo, que yo No, estoy pero con yo estoy este. atendiendo a este paciente, go. Y yo estoy con este. Bueno, no importa. A ver. Sí, te muestra el ADN. A ver. Ya lo atendí. Hola, Ratatouille, adiós, Ratatouille. Espero que vos no seas una anomalía. Voy a ver las cámaras.
todas las cámaras funcionales y no es una anomalía. Cerrar la puerta. No hace falta. Medicina. A ver, imprimir. Imprimite. Imprimir. Ahí está. Le pongo la tarjetita. Hablar. Gracias, de nada. La habitación 8. A ver, ustedes por qué están 20 minutos parados acá. ¿Le va a pasar algo? Uy, es una cirugía. No la maté como una vez. A ver, el doctor acá viene. Un gran ataque de anomalías. ¿Ahora qué vamos a hacer? Ay, no, estamos muertos. Paciente en la habitación crítico. Paciente en la habitación crítico 3. 3. Anda a la 3, yo voy a la 7. A la 7. Ay, bueno. Ay, Dios, qué difícil es todo. No, pero todo está lleno. 3, rápido. No me importa que esté tapando toda la cámara porque se me muere Se me muere. Tomar ADN. Irme acá. Dale. Dale, apúrate. Resultado. Ay. Jarabe, eso. Jarabe, medidor y pastillas. Jarabe, medidor y pastillas. Jarabe, medidor, pastillas. Y pastillas, dije. Y no, se nos fue la luz. Maleta, vendaje, medicina. Ay, Dios mío. Hostia, me he muerto. Ahí estoy. Te quiero un montón. Bueno. Nos hemos muerto. Y ahora voy a mostrar mi cara. A la de 3, 2, 1. Voy a mostrar mi cara. A la de 3, 2, 1. No te lo sacas. Ay, Dios mío. Qué miedo. Bueno, hasta aquí se ha terminado el video de hoy. Tengo que tapar todo por uno. Bueno, bye. No, chicos, dije bye.